Ariki mō te tinana. Āe, tēnā nō tātou katoa. Nau mai, haramai ki tēnei rerenga, ki tēnei rerenga o Te Reo ki Papatūānuku. Ko taku manuhiri i tēnei rangi ko Rukuwai Allen. Tēnā koe, Rukuwai. Tēnā koe. Tēnā tāua. Āe, tēnā nō tāua. Āe, kei konei, kei konei tāua i roto i tēnei wāhi. Āe, a tāua, a tāua ngā, ngā tai o ngā pikitia nei. Ā, āe, ko te Dandy Nesian pea. Ko tērā tētahi o ngā kupu i rongo ai au, he kohinga kupu, uh, he particular style, ne, he, he, he momo. Ai, ātaahua te whare Ātaahua. Ka mutu, ātaahua te noho ki a koe i te rā nei. Oh, ai, kia ora. Tēnā koe, ko pai koe ki te haramai. Pai, pai mō tāu ki te noho tahi. Hoi nō, i tēnei wā, māu e whakamārama ki te hunga uh, mātakitaki, hunga hakarongo, ko wai koe, nō he koe, era mea, era, era, era kupu nui. Ai, tēnā koe. Heoi ko Rukuwai Tīpene Allen ahau. Um, he nui aku pānga ki roto i te Tai Tokerau nei, uh, ki roto o Panguru, uh, nō te whānau Tīpene. Uh, Hokianga tonu nō roto i te whānau Dunn, uh, peka atu ki roto o Ngāti Te Ara, Ngāti Kōpaki, ko taku kuia he keretene nō reira. Uh, taku ngākau tonu uh, me te nui o aku uh, hoatu uh, ki roto i ngā hapu o te Waimate, ko Tauwhara te marae, ko Whakataha te maunga. Tēnā koutou. Uh, ai, me ōna hapu, uh, me ōna āhuaranga katoa, ai, ko, ko te Waimate te kāinga. Ā, tēnā koe, tēnā koe me ō, me ō kāwai i roto i a koe. Kare e kore, nē, ā, ko koe he, he, he whakatauira mai o ō mātua tupuna. So tēnā ka mihi atu ki a koe. Ā, nau nei e whakamahana i tēnei wāhi, ā, kia noho, kia kōrero i ngā āhuatanga i mua i tō tāua aroaro me te awa, te aroaro o tō tātou, tō tāua iwi, nē. Ā, ko taku kaupapa tuatahi i, E pā ana ki te reo, ki te reo takiwa, ki te mita o te reo. Ah. Uh, hoi no, um, ki roto i a koe, i tō haerenga ki runga anō i tō ake ako reo, i tīmata koe i hea? Uh, Well, i tupu ake hau i Tāmaki Makaurau. Uh, waimarie ahau i te kōhanga reo, te kōhanga reo o, Kākā, uh, o um, Te Hauora Kōhanga Reo, uh, me Kākāriki Kōhanga Reo. I reira i Kākāriki i mahi tahi taku kuia a Ngātai Haruru Tīpene uh, me tō um, tātou matua rā, uh, matua Hone Taimona. Au me tētahi o aku whaea, nē, Ai. whakaiti. Ai, Tika tonu rā, ā, taku kuia i, i mahi i reira, nā reira tērā kōhanga reo, me te kōhanga reo o te hauora, um, i whakahaerehia e te whānau Paratene nō roto mai o Ahipara, ā, me te kuia rā Nanny Dawn nō roto mai o ā, Te Kapotai. Nā reira, ā, ka nui taku mihi ki a rāua. I rangi tupu ake ahau i Tāmaki Makaurau, ahu mai te reo i te kōhanga reo, haere atu ahau ki te kura kaupapa tahi ka tīmata ōku mātua i tētahi kura i Tāmaki Makaurau, he kura reo rua. Ā, nā reira i waimarie ahau i te reo. Ka mutu he kaha nō ōku mātua te whakahoki a mātou ki te kāinga ki roto o Waimate. Ā, Ki te noho ki te marae, whakahaere kaupapa i te marae. Taku pāpā he minita nā reira i whakahaere i ngā kaupapa hāhi ki runga i te marae. Ērā āhua e mōhio nei tāua, āe. Āe, so, he waimarie, he, he waimarie anō nei me whakahaumakohia, whakahaumakohia te papa, mm. te whenua, te whenua o tō ngākau, pea. Ai. Te, te whakaparauhia, ne. A, kōrero māua ko Ani e, inanahi e pā ana ki tērā mahi te parauhia. Ai, tika tonu. Me te mea nei, um, ka whakaaro ake ahau ki ērā kaumātua me ērā kuia i whakapau kaha mō te reo ki roto i ngā mokopuna. Mōhio ana ahau ko mātou, ko tōku reanga te hunga waimarie ki te noho ki a rātou. Ā, kua whai hua mātou i roto i wā rātou mahi. Ā, erangi ko te mea pa, kāore pea e kitea ana, hāunga anō te putanga o te reo, ko te mārama ā, o te reo i roto i te ngākau o te tangata. Āe rā. Ā, nā rātou i pērā ai, nē. Ērā kaumātua, ērā kuia, ērā kaiako, ā, i pērā ai. Āe rā. No tēnā pea, ehara, ehara he reo pukapuka, nē. Āe. Nā rātou, nā rātou i roto i tā rātou oranga, nā, i, i ō rātou wheako. I ō rātou wheako, Ai. i ō rātou momo, i te āhua o tō rātou ko tērā tā rātou reo, nē, wā rātou katakata, wā rātou Ai. waiata, wā rātou kohe te wetahi wā. Nē. Ai, tika. Uh, ka mutu, um, i haere atu, i, i aru ahau i tētahi uh, wahanga ki te ako i ngā akomanga reo. Oh, ai. A haere atu ahau ki ētahi o ērā mea. Te mea, you know, tupu ake ahau, um, puta atu i te kura, he kōrero Māori ahau, erangi, um, i taua wā, kīhai tino kitea te hua o te reo Māori i roto i, i Aotearoa whānui. Hāunga anō ngā mahi a te kaiwhakaako me, me ngā tāngata whakapāho. Um, erangi mōhio ahau ko reira kē aku pūkenga, aku pūmanawa kei roto i te reo. Uh, nā reira i, i hoki atu ahau ki te ako, ki te ako anō i te reo, ki te whakahoki i ngā mahara. Tēnā koe. Um, me te mea nei i, i maringanui ahau i roto i ngā whakaakoranga o ētahi tino kāko i roto i ngā tau. Um, erangi hakoa i reira tētahi tuapapa tino pai, whakapai nei ahau he tino pai tērā tuapapa, i mōhio ahau uh, kua um, eke ki te wā kia mutu atu taku ako i te reo i roto i te tāone i te mea nō, nō te kāinga kē ahau me hoki atu ahau ki ōku kāinga ako ai. Ā, kia rongo i, i te mea ahakoa he taumata, ka eke koe ki tētahi taumata teitei i roto i ngā akomanga, ehara i te mea ka mutu i a koe ngā mahi katoa o te ako. Āe rā. Ā, me te mea nei he reo anō kei ngā kāinga. Āe, and he reo anō i tō whakaputanga ērā o ngā akoranga, nē? Pono. Āe. Ā, and ko tētahi atu o ngā mea ka haere ngātahi me tērā, me te ako, ko te, ko te akiaki, ko te māia. Āe. So, i, i, i ō whakaaro, nō hea te māia? Me pēhea ka whiwhi koe i te māia kia kōrero atu te, tō reo Māori? I reira tērā kōrero nei, kua puta whānui tērā kōrero, uh, ko te reo, uh, kōrero e taea ana te whakatika, ko te reo ngū e kore e taea. You know, ki te tino hiahia tātou kia kounga ake te reo, kia tika ake te reo, kia Māori ake te rere o te reo, me whakaputa i te reo e mōhio nei koe. Kia taea te whakatika, kia taea te hāpai ake. Ai. E, pēnā ka whakamā noa iho tātou, ka kore tātou e whakaputa atu i te reo, well, ka mutu i reira. Nē, horekau tētahi i rongo. Āe, e kore tā te whakapaipai ake i tērā reo. Āe, āe, me taku whakapae i te wā haere atu au ki wētahi wāhi, me taku kī atu, horekau he wahine kamuputu, nē, ko tērā ko te āhua te kamuputu, horekau e hoki mai. Mm. Āe, so Āe. kia ora koe. So, āe, te reo o te kāinga, ko tērā he kohinga kōrero e pā ana tērā ki te mita, nē? Mm. So, i tō haerenga atu i kō i kō kei he raini, mā te rongo o te tangata e kōrero ana, e taea koe, e taea koe te, oh, mōhio, oh, nō, nō, so, nō, he, nō, nō he raini tērā tangata. Tēnā pē nō roto o Panguru. Ai. nō roto o Te Kao, nē. Ai, um, wai uh, kua, i mua i tana uh, ngarohanga, tana rironga atu, i noho ahau ki tētahi o aku karani uh, nō roto mai o Panguru. Um, kaha nōna te kōrero i te reo. Uh, ko Dauri, i mōhio nei ia ko Uncle Dauri ki, ki te nuinga. Um, rangi, tino ako ahau i te āhua o te tangi o tana reo. Ai. Ha, ko te nuinga o ngā kupu he rite tonu ki ngā kupu putu i au, Ai. he rerekē anō te tangi. Te āhua o tana, tu, me tana whakaaro ake ki, ki te reo. me uh, tērā tirohanga Māori. Nā, maumahara ahau tērā tētahi wā i te noho ahau um, ki, ki ōku karani, I think toko whā rātou i tētahi uh, wāhi noho ki te whare o tōku karani māmā, me te kī ake, um, pātai mai ia ki au, Rukuai, nō hea tō ingoa? Nā, i hoatu ahau ki a ia te whakapapa o taku ingoa, meinga mai ia, Anō nei, ā, he manu rere i te rangi, te ingoa o te tangata. Ko te tapa i te ingoa ki runga i te tamaiti, he here ki tērā manu rere i te rangi. Kia here mai ko ērā mātāpono, ērā kōrero, ērā whakaaro nui o taua ingoa, ko te taura e here nei ki a koe, ana, kia pupuri tonu ērā mātauranga me ērā kōrero ki roto i tō reanga. Nā reira, puritia tērā taura here. Me te rewa atu tērā manu nei, Āe. ki runga i te rangi. Āe. Āe, puritia te taura here kia mau tonu ērā kōrero ki roto i ō reanga. Pērā i ngā kōrero inanahi rā, mao ko taku kōtiro, pā ana ki te tātai, tātai whetu ki te rangi, nē. Yeah. Mau tonu, mau tonu. Yeah. Tātai tangata ki te whenua, ngaro noa, ngaro noa. Āe. Ka mutu ko Me te ātaahua tana whakatakotoranga, e. Te ātaahua. Me te mea nei, um, Ko reira, ko ērā ngā whakaaro mō te nui o wā tātou mea, nē? He, ko ā tātou tikanga, te tapa ingoa, te whaka, te mahi karanga, te aha atu raini, he taura here ki ērā mātāpono, ērā tikanga o ngā mātua tupuna, heke iho mai i ngā atua ki a tātou, tika ana kia puritia ērā mea, kia mau tonu ērā akoranga ki waenganui i a tātou. Āe, ērā o ngā kōrero, pēhea whakaaro mō te, ngā kōrero tuku iho? Anō rā, tētahi atu o ngā ariā, arā, ngā whakaaro, ngā tikanga whakaaro, nē. Āe. Ātaahua rawa. Ātaahua rawa. Um, ko, te, ko tētahi mea tino ātaahua, ko kei roto tēnā whānau, tēnā hapū, tēnā iwi, uh, ana ake mōhio ki, ki ana anō kōrero. Āe. Me te ataahua o tērā, i te mea ki roto i ērā momo kōrero e ka kite, ka rongo i te momo o tērā whānau, o tērā hapū, ka mātau ki um, te āhua o tō rātou kawe i a rātou. I te mea e kite ana tātou te āhu, ērā āhua ki roto i ērā kōrero, nē. Āe rā. Anō nei ko te tuakiri o te tangata ka kitea. Āe. Nā te, nā te wheako noki, nē? Nā te wheako o tētahi, o tētahi. I roto i tā tāua mahi e pā ana ki te karanga, ā, ko tō mōhioranga ki te karanga kei ngā āhua o tō, o ō wheako. Pono. Nē? Pono. E taea koe te tū hei reo karanga, hei kaikaranga mō ētahi kaupapa rerekē, nē? Cause ko ngā rerekē i roto i aua tū, ko ana kupu. Āe. Ko ngā me, kupu. Me wana tū āhua yeah, mahi. Me te āhua o te nekeneke. Āra, me te nekeneke. Āe. Um, me te ataahua o tērā, nē? Oh, āe. Te ataahua. Kei pōhēhē e kapi mai ana ko ngā tikanga karanga katoa i roto i te tangihana nahe nei, āe, he wāhi nui tō te karanga ki roto i ngā tangihana. Erangi, hui ora mai, you know, kaupapa whakanui tamariki mai. You know, he, whakatuwhera. Whakatuwhera. Era, era tikanga katoa. Mihi atu ki ngā whetu, kia Matariki, kia Puanga. Kia Puanga. So tini, nē? Tini, tini. Tini, tini. Ai, tini o ngā, o ngā mahi, Ai. o ngā kaupapa. Yeah. Yeah, e karanga atu mō tōu tautoko. Ai, Ai. tika. And he mea ataahua noki kia haere atu ki te tautoko a hapu, a whānau mm. nei. Nē. Ai. Mehemea he, he hui uh, o Ngāpuhi, he hui o Te Taitokerau, pai ki te haere ki te awhi, ki te tautoko kāinga tētahi kāinga. Āe, ka mutu tērā tētahi mea e tino kitea ana i tēnei wā tonu, ka mutu i roto i ngā wā o rātou mā, um, pai ki ahau ngā chats o ngā wāhine e kite ana, oh, anei mea nei kaupapa, pēnā e wātea ana haere mai ki te tautoko, anei mea nei kaupapa. Āe, You know, āe, he pai āe. tērā kia, kia huihui tahi ai tātou Well, ki te koinei mahi ngā tahi. rangi o tēnei rā, ai, nē? Ai. I taua wā tonu tēnā pea ko te paraikete. Ki runga i tāhi pea. Ai, ko te waea, ko te aha atu, ei. Erangi, kia mohe ai te tangata, kia anā mohe, he tēnei yeah, hui ka anei haramai. he kaupapa haere mai. Um, me te mea nei, kite ana i tērā mahi tahi, you know, Ai. waimarie um, ahau um, mātou um, i a koutou, i a koutou uh, ngā tino toki o te reo karanga, ka whakaaro ake ki a koe, uh, me ngā kuia rongonui no roto mai o, o Panguru me ērā Oh ai, kāinga. oh ai. Um, uh, Auntie Alva noki, um, waimarie tēnei reanga i a koutou, he whiwhi nui i te mea um, kua tae atu ki ērā hui, Um, ehara i te mea e mahi tahi nahe nei um, me ōku ake, he ātaahua te mahi ki ōku ake, erangi ko reira hoki tētahi wāhi hei, whaka, hei ako Ai. uh, i ngā tino Ai, kuikuia. Hei whakawhitiwhiti kōrero, nē? Whakawhitiwhiti kōrero me te, kia kaua e whakamā te kī ake, ui, hapa ahau i tērā mm. wāhanga, oh, kua pai ake pea pēnā i pēnei kē ahau. Ai rā. You know, Tēnā kia kaua koe. e whakamā i, i tērā, erangi kia, kia kite, kia pātai atu ki te momo pēnei i a koe, oh, ki te eke kē ki tētahi kaupapa pēnei, ka aha ahau? He aha ētahi tīwhiri pai hei āwhina i ahau? Um, me, me rā āhuaranga o te waea atu ki ngā kuia me ngā, me ngā tino toki mutu ana te hui, hey, you know what, I could have done that better. Ai, and he mea Ērā nui mea. tērā, nē? He mea nui He mea tērā. nui tērā whakahoki mahara, nē? He, Um, he, i rongo au tētahi mea, he rerenga, he rerenga ka whakahoki atu. Pai ki au tērā. Mm. He rerenga ka whakahoki atu. Ko tērā, ko te pāne ki tērā o ngā mahi, te evaluation ai. Ai. And pērā anō uh, i rongo i roto i te marae. Yeah. Manuhiri, kōrero whakahokia, nē, kōrero whakahokia. Āe. Ātaahua. Ātaahua. Ātaahua ngā, ngā tikanga o te kāinga. Āe. Ka mutu tērā āhua o te arotake, nē, i a tātou. Te mea, ehara i te mea he, um, he whakawā i te tangata, you know, ka kore tētahi noho hei tiati whakawā i te tangata, oh, i hē koe. Ehara i te mea e pērā ana, erangi, te āta arotake i roto i te pono me te aroha, anei pea tētahi um, mea hei āwhina i a koe, kia tae koe ki tētahi anō kaupapa pērā. Anei pea ētahi ara hei whai māu. Ai. Um. Pai ki au ērā momo kupu, te aro, nē? Te aro matawai, te aro take, te aro haehae. You know, e, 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 he rerekētanga ki roto Ai. e ngā kupu. Ko tērā te mea pai o Āe. kia mōhio ki ngā kupu. Mm. Nē, o kupu ake, o kupu taka, taka ake kei roto Āe. i a koe. O, kei roto i te pukupuku, kei roto, kei roto i te rorohiko mehemea kei a koe tētahi kaupapa mm. pērā ana. Āe, kia mōhio ai ko ngā kupu. Kia, me te mea atu, oh, he aha te māramatanga o tērā kupu, hoi no, o, o, o whakatauira mai koa? Āe. Āe. He mea nui nei te reo. Āe, he mea nui te reo. He mea nui. Ka mutu, ka māmā ake te kawe aku i ngā tikanga pēnei e mātau ana te tangata ki te reo, nē. Oh, āe. Ka mārama ki te take e pēnā ana. Ka mārama me pēhea te, te um, koke, you know, when you get that spanner in the works. Ei, oh, Pēnā he reo Māori tō te tangata, he māmā ake te, oh yeah, ana, anei te tikanga e tika ana mō tēnei wā. Āe, I think, you know, ko te reo, pēhea whakaaro, ko te reo hei kaikawe i ngā tikanga, nē? Āe, āe. Tēnā pea e whakaaro au mō tērā? Āe, ka, well, he whakapono. Āe. He whakapono um, nōku ki tērā kōrero. Ka mutu, um, he ka pakeke pea te, um, te kawe ake i ngā tikanga i ngā wā i hang, ka hanga taimaha, ka pakeke ake pēnā horekau o reo. Ai. Erangi ki te mātau koe ki te reo, ka mātau koe kaua ki te taimaha nahe nei, erangi ki ngā mea ātaahua kei roto. Awai. You know, ki, ki te wānanga e whakahaerehia ana. Uh, ka mutu, uh, mā te reo e hanga mātau ake ai koe ki te āhua o tō manuhiri, ka rongo koe i te reo, oh, nō tēnei iwi rātou, oh, te hanga nei nō tērā hapu rātou. E, ka rongo koe i ērā kōrero, ka mātau koe, ka pēhea tō kawe ake i te tikanga kia tutuki tika ai ērā mahi ai. Oh, tēnā koe. Āe, tētahi atu o ngā, o ngā uh, mea hei hakamahana ki ahau anō, uh, ko tērā te rongo atu ki tētahi kōrero, tētahi kīwaha, tētahi, tētahi kohinga kōrero mai tētahi atu, and ka rongo koe. Mm. Ne? Ka Ai. tino rongo ka koe. Ka tino rongo koe. E mai te tangi o te reo. Ai marika. Oh, pai tērā. Ai marika. Oh, ai marika hoki. You know, mōhio koe te rerekētanga. Ai, kua, ka mātau te tangata. Kotahi, kotahi te kupu. E rua ngā kupu, but engari, ko mōhio. Yeah. Ka nui te whānui o te māramatanga o aua kupu, nē. Uh, e, ai, tautoko. I suppose pera i ngā Pākehā ki te reo, reo Ingarihi, ko kei a rātou ngā colloquial, ko tērā te, yeah, ngā te whakamārama o taua te ku, kiwaha. Idiomatic expressions. Ai. And kite atu au te tino ataahua noki, te, tērā, Tērā momo mātau, tērā, mm. tērā, tērā momo mātau ki runga i te waiata noki. Ai, ka mutu, um, i a koe kōrero ana mō ngā kīwaha me ngā mea ka rongo, um, hakoa kua you know, matatau tāua ki te reo, haere atu ki tērā hui, ki tērā hui, ka ako tonu. Ka ako yeah. tonu. I rongo he kīwaha anō, oh, he kōrero anō, you know? But the Nesian dandy, a, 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 e mohe ana hau, he hara te reo Māori, but Oh, pai ki au ki te, yeah. te rongo. Era momo mea katoa, ne, ka ako. Ehara i te mea ka mutu te ako i te mea, oh, nā, ko matatau te tangata e mā, māna ia ki te whakawhiti kōrero, a nā, kua eke ki tērā tau, ka ao, ka kore e mutu, eh. Oh, wow. Ahakoa te hui, uh, tae atu ahau ki, ki ngā hui puta noa, ka ako ahau i, i ēnei mea. Ki roto i te kāinga tonu. Ai, ko te mea pai ki ahau, mehemea ka rongo au tētahi, tētahi kōrero, ka hoki au ki taku kāinga, tae au te, te rangahau. Ai, te rangahau tuhituhi. Tērā te ronga kupu o, o, o ringi atu ki tētahi. Yeah, he aha o mōhio mō tēnei rerenga. Ai, ko rongo koe ki tērā? Nē, Ai. Ki tēnei. So, ko tere, e pai ana ne, he mea mita anō. Ai. Ehara, maybe, ehara tō ake mita, but te mita o, o tētahi atu. Yeah. Ai, tika. Ka mutu i roto i era uh, whakaaro uh, mō te āhua o te reo i roto i tēnā taha, tēnā taha, te mita, te aha atu, te tangi o te reo. E, um, Kei reira ko ētahi, hari te mea he ture um, ki au, erangi he mātāpono, uh, pēnā he rerenga motuhake tō tērā reo, pēnei i a... Um, Ai, whakatauiratia yeah, mai. Pēnei i a, um, i a tātou he, he rerenga motuhake o tātou, um, horekau tētahi atu mō te kī atu rawa hei, hei kupu pērā motuhake mō te kahore. Um, ka kore kaha rongohia ai, tērā, ai. tērā rerenga ki roto, i, uh, ki roto i ētahi anō tāngata. Ko ngā kupu motuhake noki, uh, pēnei i te um, mārika, Ai, Pēnei. Pera, pera, you know, te horekau? Te oh, horekau. Ai, horekau. Ai, te horekau. And te reke, rerekētanga o te kahore, o te horekau, te kīhai. Ai, te kīhai. Me pēhea ka whakatakato i roto i a koe, e me mōhio. Ai, me mōhio. Ka mutu ko te tangi ei o tātou reo. Um, he motuhake ki te Tai Tokerau. Ētahi o tātou ka kī atu ko te hakapapa. Ei, ah. ētahi anō ko te whakapapa, ko te whakapapa ki ētahi, Ai. me ērā tangi rerekē ki waenganui i a tātou, he ātaahua. Ātaahua, ai, ai rā. He kotahitanga i roto i te whakarerekētanga, mm. nē, and ko tērā te pai, te whaihua, ko era, te whaihua o te reo. Ai. O te reo, o te reo kōrero pea. Tēnā pea me te reo tuhituhi, horekau au tino mōhio he aha ngā, ngā tino, tino tīpako, ne, te tino tīpako. Oi, hara hau i te wahine wete reo, e te whānau. Ai, well, you know, e hiahia ana kia whakaoti tēnei wāhanga i tēnei wā, engari, just, uh, tētahi atu o ngā pātai tino hiahia ana au ki te hakarongo ki a koe, Āe, e mohe ana ahau, ā, he young fella tau, you know, he young fella, he nepa, he, he nepa tau. He aha ō hiahia mōna, mō tōna mita, mō tōna reo o te kāinga? Um, well, tuatahi ake e hiahia ana ahau kia um, tuatahi mai ko te reo Māori. Um, ahau nei, kua rongo ahau i tētahi kōrero. Um, e mea ana, mai. E mea ana, kaua e um, whakataiapa i taku reo. Te mea he nui ngā momo i roto i te Tai Tokerau nei. Kei pōhēhē, ko te hore kaunahe nei, te kupu whakakahori i te Tai Tokerau. Erangi mōhio ana tāua, nā, kua puta kē, he nui noa atu ērā, um, ērā kōrero. Nā reira, tuatahi ake, e hiahia ana ahau kia, kia reo Māori i te tuatahi. Ka rua, mō te āhua o te reo o te kāinga, e hē ana ahau kia mōhio ia ki ngā tikanga o ōna kāinga, kia mātau ia um, ki te kawe ake i ra mea. Mā reira ka, ka tino whakapā ana ahau mā te mātau ki ngā tikanga o ōna kāinga. Ka, um, ka tika ake te Ai kawe o tērā mā, reo. Mā tō reo kōrero ki a ia, nē? Ko koe tōna māmā, tōna whaea, ka noho ia ki roto i tōu kāinga. Yeah. Ai, so kei a koe, kei a koe yeah, te tikanga. Kei au te haepapa. Hey. Kei a koe, kei a koe me ngā tāngata e noho ana ki roto i tō kāinga. Tō whare, me ō whanaunga. Ai, tika tonu. Me ō hononga. Yeah. Tēnā taku tino hiahia mōna, kia reo Māori, kia mātau ia ki ngā tikanga o ōna kāinga. And me te whakaaro, haere atu koe ki hea, ki ēhea o ngā kāinga, ki ēhea o ngā wāhi, nē? Āe. Āe, kia whai, kia whai hua. Kia whai hua ki roto i, i ō whakaaro, i ō hiahia. Āe. Āe, ka mutu, um, well, e kua, E koia taku plus one ki ngā hui katoa, e. Ki ngā hui. Pai ia hei plus one mōku. Oh, wow. Tēnā koe. Taku tino hoa haere. Um, e, nā reira e, e kite ana kua, kua mōhio ia ki tōna marae, um, ki Tauwhara, kua mōhio ia ki tōna marae, taha o tōna pāpā ki Motukaraka. Nē. Ia, ko, ko, e pēnei o tātou tamariki, nē, um, ngā mea e whakatupu ana i roto i te kāinga e haere ana ki ngā marae, e mātau ana wā tātou tamariki ki ērā whare, me taku whakapono, um, mā tērā ka rongo rātou i te mauri o ērā whenua, ka rongo rātou, mā te haere ki ngā urupa, ka ako rātou i ngā herenga whakapapa, mā te tae atu ki ngā kaupapa, ka mātau rātou ki ō rātou aunties, nannies, uncles, ērā mea katoa, he tino tikanga ki roto i ērā mea. He tino pā, nē, he tino pā te kāinga. Āe, ka mutu ehara i te mea ko Haunahene he mea motuhake kia ruku ai, e pēnā ana i roto i ngā whānau puta noa i te Tai Tokerau, me taku harikoa i te mea, um, e tika ana kia pērā. Kia oh, pērā tonu, pēnei i a rātou, ei. Ai. Tēnā anō koe e hoa, haka hoki mai ki konei ki tēnei wāhanga, tēnei wāhanga o tō tāua hōtaka o te reo ki Papatūānuku, ai tēnei wāhanga ko te ngākau tuhinga, nē? Ai, he, he kohinga He kohinga kupu e pā ana ki ngā tuhinga mai i tō ngākau. Mm. Āe. So, i tēnei wā, e mōhio ana ahau kei a koe ērā pukenga, so, e hiahia ana ahau mō tāua kia whakawhitiwhiti atu, kia, kia tākoha atu, tākoha mai. Ka pai. Āe. Ki, ki, ki ngā tuhinga i tuhi ai koe, me ngā paku whakamārama o tō tukanga pea. O tō tukanga tuhituhi. O ma tāu e, e whiriwhiri ana. Yeah, ka pai. Ka pai. Ka pai. Ka pai. Um, ahau nei he, ai he kaitito, I would say. Um, e, te nuinga o te wā ka tito waiata ahau. Um, ai, ka tito waiata ahau i te nuinga o te wā. Erangi, ētahi wā ka tuhi ahau i ēnei tuhinga no te ngākau tonu, pēnei i tau i kōrero nei. Um, Taku tuhinga tuatahi, hei whakamārama, i tīmata hei waiata. I tīmata hei waiata i titoa e au mō hei whakamahara atu ki ētahi kua riro. He waiata mō tō mātou kapa o, te, o Ngā Manu Mātui. Erangi, um, nō muri mai i te rironga o tōku karanipā, i um, hoki atu ahau ki te waiata i rāwekehia kia hāngai anō ki ōku ake rongo um, nō muri mai i tana rironga. Ai, kia ora. Nā reira. Tēnā koe, Papa. Okay. He ongeonge, he moke puihi tāku e rongo nei. He rau puriri, he roimata e tohutohu mai nei. Taka ana a roto i te rironga ou. E taku nui, kōrero mai i tai, i te ngahere, tohu mai i te hau, i te tui o ngā manu. Kotahi te tono, whakararu mai i a au e rongo anō ai au i tō reo. Ko koe ko Tapuwae Rangi, ko au ko Tapuwae Nuku. Ka ora tonu tō ōhākī i a au. He rau puriri, he rau aroha, he rau mahara. Ātaahua. Āe. Kia ora. Tēnā koe. Ko ai te ingoa o tō granny pā? Ā, ko Kiritopa Tīpene. Kiritopa Tīpene. Oh. Tēnā koe. Āe, i... Ko ahau tētahi o ngā kaikapo, ngā kaikapo i to whakaaro, nē? Ah. Um, āe. Uh, Ko tērā tētahi o ngā mahi tino, uh, tino nui ki ahau mō tōku ake whai whakaaro i roto i ahau. Mm. Um, i te hihi au kia tuhituhi, uh, mehemea ka haere atu au ki tētahi wāhi hou, mm. o te whakarongo ki tētahi tangata, oh, vai, tino, he tino taea te karo. Nē, e tino taea te karo i ōku wheako, mm. i, a, i ōku uh, kare a roto i, i ahau, ko tērā taku mahi. Pai au ki te tuhi te, ai, pērā i a koe, wētahi o ngā wā ka tito waiata, engari horekau au tino tito mō he wā roa. Ai. Tito he waiata, for just whakaaro hau ki konei. And i, i, tēnā pea, he wā Mō tāua pea kia tito waiata. Āe. Āe, e aua. Kāre au tino mōhio me pēhea, me pēhea, uh, me pēhea tērā. Ko te mōhio ana au, he tino busy. Tino busy tāua. tāua. Kei he te, kei he te whai wā. Hoi no. Um, kei roto, āe, he marae kāinga, ko tēnei e pā ana, e pā ana ki tētahi o ngā tangi. Āe. Um, o ai, o, he whanaunga nō Moerewa. Ka mea atu te kaikaranga ki te taumata kōrero, ka tīkina i ngā rau, ka hakatakoto ki runga i tōna mātenga. E ngā marae kāinga i puta mai i kō, i kō, i tuitui nei i runga i te kaupapa o te wā. Te whare nei o Puhi Taniwharau, o Puhi Moana Ariki, o Puhi Kai Ariki, hei whakaruruhau. Ka haka ingoa ngā rangatira o ngā hapū, ka poua i ngā pātū, karanga atu ki ō uri e uru tomo nei ki roto ngā marae i ngā hapū e takahi. Ātaahua te reo, ngāwari noki, mauria mai ngā tangi o tērā kāinga, o tērā kāinga, kia tūhonohono me tēnei. Ātaahua. Āe, e me māmā. E, me te mārama hoki. Āe, tino. Āe, so, kia ora. Kei a koe tētahi atu? Āe, kei au tētahi atu. Uh, tēnei, tēnei tuhinga i Tuhia mō tētahi kōpae i, i hanga mai ai e tōku tungāne. Nā reira, um, ai, ko te ingoa o te, o te tuhinga nei, he aha tēnei mea te aroha. He aha tēnei mea te aroha? Anō ki au he kāinga e tāwharau nei i ngā tini uri, he whenua e whāngai ana i te whānau. Ko tona momo he wai e whakakōiri ana i ahau anō nei kua pūhakehake a roto i a ia. He whānui te toro o ōna ringaringa, nāna ahau i hono ai ki te onamata, ki te inamata, ki te anamata. He aha tēnei mea te aroha? Te āta wetewete e kore e taea. Ka kitea i ngā whakapaparanga, he mea ahu mai i te kōpū o te whaea, i te manaaki nui a ngā mātua, he taonga tuku iho. He aha rā tēnei mea te aroha? Te rongo he rongo ā-wairua, i ngā kōrero tuku iho, i ngā manu e tangi nei, i te tai e pari mai ana, i te hau e pupuhi nei. He aha tēnei mea te aroha? Ko hau, ko koe, ko tāua. Whoosh, ka pai. Tēnā koe. Ai, ko tīna he, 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 he ngākau tuhinga e pā ana ki tētahi o tāu mahi, nē? Ko tēnei mahi ko te tū o ngā reo karanga ki roto o Waitangi. Ai, so ko te, ko te waka pōhiri. Kei te pū, kei te tī pū awatea, ko Motumaere ki mua. E taki, e tangi ana ngā wai o Maikuku i te rangi hakamaumahara i ngā haina o ngā tupuna i te Tiriti o Waitangi. He wāhi tūtakina o te moana me te whenua, mēnei he mirimiri kia hora te marino. E 26 ngā wahine mai i kō i kō, māreikura o ngā waka i tū ki tātahi i te tuku reo karanga ki ngā tini waka, he haka pōhiri kia rite te tere. Ko ngā reo karanga o ngā hau e whā me tū ki te karanga, he manaakitanga ki te kaupapa. Me tū kotahi ai tātou e taea te haka wahanga, roa te rarangi ka pāeke te āhua. Nō mātou ēnei o ngā waka, nō koutou era, nō koutou ake era atu. Ka rongo ki te reo o te kuia e karanga ana ki āna mokopuna, Hoea rā e tama, e hine mā. Ātaahua. Ai, so tēnā tātou. Well, ki ngā kaiwhakarongo ai. You know, ātaahua, ātaahua te kapo whakaaro, e ta, ātaahua mm. te kapo kōrero, ātaahua noki ki te kapo maumahara. Ai. Mā te pene, mā te aha, raini, ka tuhi. Ai. Ka titī ki te rangi, ki te whenua, nē. Āe. Āe, ka mutu he... Ko tētahi o ngā mea pai ki au mō tēnei mea te, uh, te tito, te tuhituhi, uh, ko he matapihi, he wini Āe rā. ki tērā wā me ērā mea ka rongo te ngākau, ngā mea ka kitea, ka rongohia e te tangata. Arā, ko ērā tuhinga mā te pānui, ka Taea e te tangata te titiro te mātau ki tērā wā. Āe. You know, he oranga tonutanga ki roto i tērā, nē? Āe. He oranga tonutanga. Āe. You know, um, ki tōku māmā i te wā e ora ana ia, ko ia tina kaha ki te tango whakaahua, nē? Āe, and koira ngā whakaahua kīhai i kitea. mm. i, te, i ēnei rangi tonu. Horekau i kitea ki roto i ngā pukapuka, ngā albums rā. Ai. Ai, koina wana mahi. So whakaaro ai au ki te rangatira o tērā mahi ki te kapo, ne, ki te rikoata, ki te pūrongo. Ai. Ai. So he mea nui tērā. Um, so i roto e pai ana, he wāhi pai mō tāu ki te kōrero e pā ana ki ngā kaupapa i mahi ai koe i roto i tō mahi Oh, well, i... Well, ka nui ngā kaupapa. Ai. Heoi, um, tētahi wāhanga ōku he mahi tonu i te ao pāpāho. Um, he kaituhituhi atikara ahau, um, he kaiāwhina i ngā kaupapa, i ngā kairipoata, um, ka mutu he kaiwhakahaere i ētahi hōtaka. Uh, nā reira, ko reira ērā mahi, Um, ko ngā mahi o ka ahu mai i te ngākau o te tangata. Um, ko te āwhina i te, um, i te reo karanga, um, o tōku marae o Tauwhara. Aini ka tū mai tētahi wānanga, nā reira pēnā he, pēnā he uri koe o te Waimate, nau mai haere mai kia ako tahi ai tātou. Um, ka mutu, um, ko tētahi anō mahi ko te tito waiata. Ka noho ahau ki ētahi uh, kaiwaiata, uh, ki te āwhina, ki te tautoko i te wahanga, pai, ki te tito i ērā waiata. Ko te painga ki au, um, i roto i ērā mahi, everyone needs a creative outlet. Uh, um, me te mea nei, um, kei reira tētahi o aku ara auaha, Āe rā. Um, kia whakaputa atu, kia whakakorikori i ērā wāhanga. Me taku whakaaro ake ki te momo puta noa i Te Tai Tokerau, ka nui wā tātou kaitito tino rangatira ki roto i ngā kāinga o Te Tai Tokerau, pēnei i a Makere, tō taua whanaunga, a Tātai, um, a Eli Smith, uh, me te huhua noa atu. Ai. O ngā, te huhua o rātou, um, Harata, Āe, um, ko Mata, ko Hori Chapman. Āe, Hori Chapman. E hia ngā whakatupuranga kua whakamahia te tito waiata, te tuhi i ngā rotarota, i ngā ngākau tuhinga, hei, hei kawe ake i ērā kōrero. Uh, nā reira, he, he tino pūkenga ki waenganui i a tātou. Uh, koia tētahi o aku mahi. Ā, hei tēnei uh, wikene ka noho tahi ahau ki ētahi rangatahi nō Te Tai Tokerau ki te āwhina i te whakaputanga o tētahi waiata anō uh, mō Te Tai Tokerau. Nā reira, um, ai, ka nui te, te taku harikoa i ngā mahi i oti nei ahau i tēnei wā. Ai, ko ngā waiata nei, he kaikawenga o te whakaaro. Ai, Āe, ka mutu pēnei i, i, um, i wā tātou tikanga mō te pao me te maioha, ērā mea katoa, um, kei roto i te, te tangi, te rere o ērā waiata tētahi wairua, um, hei kawe ake i ngā kupu. Uh, nā reira he ātaahua ki au te whakamahi i tērā hei Tēnā pea, kei a koe tētahi waiata i tito ai koe? Pai koe ki te just kia waiata mai? Āe. Well, ka waiata pea ahau i te waiata version o... Ka rawe. O te um, tuhinga rā. Ka pai. O tētahi wahanga. Ongeonge moke puihi, he rau pūriri, he roimata ngā tohu, kotahi te tono, whakararu mai au, e rongo anō ai tō reo. Kōrero mai i tai i te ngahere Puhi mai i te hau i te tui o ngā manu And then he wāhanga anō ka whai atu erangi e anga pērā te waiata. Ah, rawe. I think, you know, ko tērā te, te, te wāhi pai kia mutu ai ēnei kōrero a tāua. E hoa, ka tino mihi atu ki a koe. Nau nā i haramai whakamahana tēnei, tēnei wāhi noho, tēnei kāinga. Tēnā koe. Tēnā koe. Tēnā koe. Me te whare e tū nei. Tēnā tātou. Kia ora.